Je nous revoyais 200 sous les toits de Paris, les deux de gentils amoureux, mais c'est fait, j'ai déjà renoncé, on est là tous les deux, c'est pas vrai, c'est pas mieux, c'est pas vrai, c'est pas mieux. Jest piątek, godzina 9:00. Słuchacie podcastu na blogu i kanale Gniazdo Światów.net. Audycję prowadzi Bartek Biedrzycki. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. To słynne zdanie znają wszyscy mali i duzi fani Spidermana. I ci, co zaczęli dopiero w MCU i ci, którzy czytają komiksy z jego przygodami sięgając aż do lat 80., a potem może i wcześniej. Ta fraza, to motto w zasadzie, które jest myślą przewodnią większości działań przyjacielskiego Spidermana z sąsiedztwa, została rzekomo wypowiedziana przez wuja Bena Parkera, świętej pamięci. Tylko, że tak nie do końca. To znaczy, tak, ale w zasadzie nie. Obecnie uznajemy oczywiście, że to Ben Parker to powiedział. Jest to kanoniczne, ale w rzeczywistości przez dekady dosłownie nie było wcale tak. Po raz pierwszy stwierdzenie, że z wielką mocą łączy się wielka odpowiedzialność, pojawiło się już w pierwszej przygodzie Spidermana w Amazing Fantasy numer 15. W ostatniej scenie, gdzie nasz bohater, przekonawszy się, że zaniechanie z jego strony doprowadziło do tragedii, odchodzi zdruzgotany i w dymku narracyjnym jest właśnie napisany ten cytat. Z wielką mocą łączy się wielka odpowiedzialność. I słuchajcie, on, ten cytat, nie pojawiał się wcale przez następne dziesięciolecia jakoś za specjalnie. Ponownie w komiksach o Spider-Manie został zacytowany dopiero w 1987 roku w komiksie Spider-Man vs. Wolverine, w którym nasi bohaterowie udają się do Berlina. To jest ten komiks, w którym ginie Ned Leeds, który był ówcześnie hobgoblinem, diabelskim trolem, jak to tłumaczono w Temsemik. I tam Peter Parker w narracji stwierdza, że wujek Ben miał zwyczaj mawiać, że z wielką mocą idzie wielka odpowiedzialność. To Parker wspomina. Tak naprawdę dopiero film Sama Raimiego z 2002 roku pokazał nam faktycznie Bena Parkera, który rzeczywiście ten cytat wypowiada. W tym filmie, po tym jak młody Peter świeżo uzyskał swoje moce, jego wuj mówi mu: pamiętaj, z wielką mocą łączy się wielka odpowiedzialność. I w ten właśnie sposób fraza przez dziesięciolecia jak najbardziej kojarzona oczywiście z wujem Benem, ale nie dlatego, że powtarzał ją, czy że udzielił Peterowi takiej rady, faktycznie została w jego usta włożona. Więc jeżeli do tej pory byliście przekonani, że z wielką mocą łączy się wielka odpowiedzialność, to najlepsze, co wuj Parker dał Peterowi Parkerowi, to teraz już wiecie, że wcale nie do końca tak było. Bo owszem, cytat ten jest z nim związany od samego początku, od najpierwszej, zupełnie najpierwszej przygody Spidermana. Ale musiało minąć kilkadziesiąt lat, zanim zobaczyliśmy i usłyszeliśmy, jak Ben Parker te słowa wypowiada. Życzę Wam spokojnego weekendu.